Milejczycach i tutaj chciałbym z tego miejsca serdecznie powitać przedstawicieli ambasady rosyjskiej w Warszawie, pana konsula generalnego Republiki Białoruś w Białymstoku, przedstawicieli Transneftu z Adamowa, przedstawicieli nadleśnictwa Nurzec w Norcustacji, Mariusza Cieślika, radnego powiatu siemiatyckiego, emerytów, rencistów, dyrekcji pracowników zespołu szkół w Milejczycach, młodzieżową drużynę pożarniczą OSP Milejczyce, druhów strażaków OSP Milejczyce, radnych gminy Milejczyce oraz wszystkich mieszkańców, wasze rodziny, znajomych i wszystkich tych, którzy dzisiaj przybyli, przepraszam, czy harcerzy, którzy i wszystkich tych. Prosimy delegację o ustawienie się do składania wieńców. Приглашение к участию в мероприятии, посвященном Дню Дню Победы. Джиш, отдаем холд богатырам, которые сгинули в имя покою, вольности и неподлегости не только в Związku Radzieckiego и Польски, а и в всех краях Европы и света. Сегодня мы отдаем память героям, которые погибли во имя мира, свободы и независимости не только Советского Союза и Польши, но и других стран Европы и мира. Шрут 1600 червоноармистов, похованных на тим цементажу в Милейчице, сон росіян, білорусини, поляці, жиджі і представителі інших народів. Серед 1600 воєнослужащих, які похоронені... Об'ємних, почиваючих на місці свя, отець і браті наших, зділежавших і повсюду православних християн, Христі Боже наш, і тебе славу воссилає, собі значальним твоїм отцем, собресвятим і благим і животворящим твоїм духом, нині і присно й вовіки віков. По блаженному спінні, вічним покою, подаш Господі всім, Война, почивших на месте сем, и сотвори им вечную память. Вечная ваша память, достоблажен отцы братья. Всех освящаю,